Бастатан туран онтон махтаныахпыт этэ бу манна олорор саха дьонугар диаспора мустубуккутугар маннык тэрээһин оҥорбуккутугар улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна Бурят омукка барытыгар у нас с Бурятией очень много переплетений, общая история у нас, очень много, да и ну, совместной истории очень много у нас. И это очень видно, когда мы шли, очень много переплетений у нас. Спасибо вам. Спасибо. Сейчас. Миша, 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 кэлин. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашей солнечной Бурятии. Чистое небо, хорошая дорога. Гостям, гостям. Братьям, гостям надо. Күндү Хахабыт уолаттарын бүгүн бу Бурятия Улан-Үдэ куорат наһаа үчүгэй Кылаас халлаанынан көрүстэ. Уолаттарбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиги дойдубут тыынын илдьэ кэлбиккитигэр манна биһиги хахалар эмиэ дөрүҥ-дөрүҥ мустабыт ол иһин.